Deuteronomi bung 18. Siampute leh vaihawmte siah. Siampute, Levite, Levi nam tengtengin Israelte lakah tantuan leh goutan a nei ding uh ahi kei a, Toupa kianga meia thillat leh a tuam ua pen a ne ding uhi. A unaute uh lakah goutan a nei ding uh ahi kei, a goutan uh bel a kiang ua a gen bangin Toupa ahi ngala. Kithoihna lanpa mipite laka siampu tuam ding hiaite ahi ding: bawngtal leng, belam leng, a liang leh a biangtuai lang nih leh a gilpi siampu a piak ding uh ahi. Na buh na bal uh, na uain uh, na thau tung masate uh, na belam mulmet masakpente uh leng na piak ding uh ahi. Toupa na Pathian un Toupa mina nasema om tawntung dingin nam tengteng laka kipan a tel ahi ngal ua, amau leh a tapate uh toh. Huan, Levi mi kuapeuh a omna Israel gam na omna ua koipeuh pawtsana, a lungsima kilawp taka Toupan a seh ding muna a hongpai leh, huailaia Toupa maa om zel Levite, a unaute mah bangin Toupa a Pathian minin na a sem ding ahi. A siamput man uh simlouhin midang tuam nek ding a tang sam himhim ding uh. Zawlnei omdan leh nasepdan. Toupa na Pathian it ding leh a lampitea pai dinga tunia kon piak hiai thupiakte tengteng hih dinga na kep leh, huchiin hiai thumte chihlouh khopi thum dang na kibehlap lai ding ahi. Na lakah mi kuamah a tapa hiam, a tanu hiam, meia paisuaksak, mi kuamah aisan ching, mi kuamah mangsan ching hiam, himmi hiam, mitkhial dawitawi hiam, zawl aitawi hiam, kha dongmi hiam, mitkhial dawi hiam, misite donga aisan mi hiam na lak uah muhin a om ding uh ahi kei. Hichibang thilhih chingte peuhmah Toupa adingin mi kihhuai ahi ngal ua. Huan, hiai thil kihhuaite ziakin ahi, Toupa na Pathian un amau a hon delhkhiaksak. Toupa na Pathian uh maa na hoih buchin ding uh ahi. Huai na valuah ding uh gama namten mitkhial dawi leh aisan ching mite a ngaikhe zel ua, nou zaw Toupa na Pathian un huchibang hih a hon phal kei hi. Toupa na Pathian un kei bang na unaute uh laka mi zawlnei a hon bawlsak ding hi. A thu na ngaikhe ding uhi. Toupa i Pathian aw zaw hon zasak nawn kenla, hiai mei thupi hon musak nawn kenla, ka sikha ding hi, chia Horeb tanga kikhopkhawm nia Toupa na Pathian uh na deihdan bang un. Huan, Toupan ka kiangah, A thugen uh a gen hoih ngel uhi. A unaute uh lakah nang bang zawlnei ka bawlsak dinga, a kamah ka thute ka koih dinga, a kianga ka thupiak peuhmah a kiang uah a gen ding. Huan, hichi ahi dinga, ka mina ka thu a gen pomlou peuhmah ka ngaihtuah ding. Ka mina gen ding ka piak louh gen teitei zawlnei hiam, pathian dangte mina thugen mi zawlnei hiam, huai zawlnei hihlup ding ahi. Huan, na lungtang ua, Bangchiin ahia a thu Toupa gen ahi kei chih i theih ding? na chih uleh, zawlneiin Toupa mina thu a gena, a thilgen pen a hongtun keia, a lohchin kei leh, huai tak ahi Toupa gen louh. Zawlneiin kiuangsak takin a gen mawkmawk ahi a, amah na kihta ding uh ahi kei, a chi a. Deuteronomi bung 19. Bitna khopite. Toupa na Pathian un a gam uh nou a hon piak nam Toupan a hihmana na luah ua, a khua khawng ua, a inn khawng ua na om chiang un, Toupa na Pathian un luah dinga nou a hon piak na gam uah nou adingin kho thum na sep ding uhi. Mi that taphot a tailutna ding un Toupan a hon luahsak ding gam seh thum na suah ding ua, na gamgite uh na bawl ding ua, lampite na bawl ding uhi. Huan, mi thatte huailaia tailuta bit theite bel hiaite ahi uhi. Min a insak inkhang tu malama huatna leng nei khollou-a that kha peuhmahte, mi a insak inkhang toh singphuk dinga gamlaka kuana singphuk dinga a heipia sata, heipi tangtolin a insak inkhang denglum khate bang, huaite laka khua khatah a tai dinga, a bit ding. Sisan phu phula miin a hehna a pai laia, mi that mi a delha, lampi a sau ziaka delh phain a va satlum kha ding hi. Tu malama huatna na nei khollou ahih jiakin si tak lah hi ngal kei hi. Huaiziakin kho thum nou adingin na sep ding uhi, chiin thu ka honpia ahi. Huan, Toupa na Pathian un na pi leh pute uh kianga a na kichiam banga, na pi leh pute uh piak a na chiam gam a honpiaka, Toupa na Pathian uh it ding leh a lampi jui gige dinga, a thupiak tengteng tua ka honthupiak na pom ua, na gam uh a hihlet leh, hiai kho thumte simlouin nou adingin kho thum dang na behlap nawn ding ua, Toupan luah dinga a honpiak na gam sung uah poi khoihlou sisan suah a omlouha, na tung ua sisan a omlouhna dingin. Himahleh min a insak inkhang a huata, a tana, a suala, si khop hiala a vuaka, huai khote laka khata a tai leh, a kho upate un mi sawl uhenla, huai akipan va pi uhenla, hihlup dingin sisan phuala mi khutah pekhia uhen. Na hehpih ding uh ahi keia, nou adia hoih dingin Israel gama kipan poi khoihlou sisan suahna na hihmang ding uh ahi. Khemna leh hehpih taklou gawtna. Toupa na Pathian un luah dinga a honpiak gam, na luah ding uh gama ama a na phuhsa uh, na insak inkhang uh gamgi na suan ding uh ahi kei. Mi a thulimlouhna hiam, a khelhna himhim hiam theihpih khat a hun kei dinga, theihpih nih kam hiam, theihpih thum kam hiama thu hihkip ding ahi. Theihpih diklouin mi thil diklou hih ahi chi dinga, dem dinga a kisak leh, a kiselna uah a nih un Toupa maah, huai huna siampute leh vaihawmte maah a ding ding uhi. Huan, vaihawmten ngentel takin thu a dong ding ua. Huan, ngaiin, thu theihpih mi, thu theihpih zuau thei ahia, a unau zuaua ngoh ahihleh, a unau tunga hih a na tup bangin a tungah na hih ding uh. Huchibangin na lak ua thil hoihlou na hihmang ding uh ahi. A omlaiten a za ding ua, a lau ding ua. Tunung chiangin huchibang thil hoihlou mawngmawng na lak uah a hih nawn ta kei ding uhi. Na hehpih ding uh ahi keia, hinna tangin hinna, mit tangin mit, ha tangin ha, khut tangin khut, khe tangin khe ahi ding. Deuteronomi bung 20. Galdouna dante. Na melmate uh dou dinga na kuan ua, sakol, kangtalai, mipi nou sanga tam na muh un, amau na kihta ding uh ahi kei. Aigupta gam akipan nou honpi khepa Toupa na Pathian uh lah na kiang uah a om ngala. Huan, na kidou kuan un, siampuin mipi va naih henla, houpih henla, a kiang uah, Israelte aw, za un, tuin na melmate uh dou ding na hi ua, lau kei unla, kihta kei unla, ling sam kei un, amaute kihta kei un, nou hon hondam dinga na melmate uh hon sualsak dia, na kiang ua om jelpa lah Toupa na Pathian uh ahi ngala, chi heh. Huan, heututen mipite kiangah, In thak lama lan nailou na om uhia? A in ah pai nawn hen, kidouna ah a va si kha dinga, midangin a lan kha ding hi. Huan, grep huan bawla a gah ne nailou na om uhia? A in lamah pai nawn heh, kidouna ah a si kha dinga, midangin a ne kha ding uhi. Huan, zi khama kiteng nailou na om uhia? A in lamah pai nawn heh, kidouna ah a si kha dinga, midangin a kitenpih kha ding uhi, chiin gen heh. Huan, heututen mipite kiangah, Lau leh kihta na om uhia? A in lam uah pai uhen. A unaute uh lungtang amah lungtang bangin a zultei kha ding hi, chi lailai uheh. Huan, hichi ahi dinga, heututen mipite kianga thu a gen khit un, mipite makai ding sepaih heutute a sep ding uhi. Sual dinga khua na va naih hun chiang un, kituahna thu gen phot unla. Huan, hichi ahi dinga, a hon kithuahpih ua, a na kipiak uleh, hichi ahi dinga, huaia mi om tengteng na sem dinga, na goih ding uh ahi dinga, na nau uh a sem ding uh. Huan, a hon na kithuahpih noplouh ua, a hon na dou sin uleh, na um ding ua. Huan, Toupa na Pathian un na khut ua a honpiak hun chiangin huaia pasal tengteng namsauin na hihlum vek ding uhi. Numei leh a ta neu chikchikte uh, gante leh khuaa thil om himhimte jaw, huaia gallak thil tengteng toh na tuam ding ua na lak ding uh ahi. Huan, Toupa na Pathian un a honpiak na melmate uh laka gallak thil na ne un na ta ding uhi. Hiai namte khua hilou, na omna ua kipana kho gamla tengteng huchibangin na hih jel ding uhi. Toupa na Pathian un luah dinga a honpiak hiai nam khuate jaw, Toupa na Pathian un thu a honpiak bangin a hing peuhmah bangmah na hawi ding uh ahi kei a, Hitte, Amorte, Kanante, Perizte, Hivte, Jebuste na hihmang vek ding uhi. A pathiante uh tunga a hihsek uh thil kihhuai tengteng a honsinsak louhna ding un. Huchilouin jaw Toupa na Pathian tung uah thil na hihkhial kha ding uhi. Lak tuma na sual uh a khua sawtpi na um un leng, huaia singte jaw heipiin na phuk ding uh ahi kei a, na nek ding uh ahi a, na phuk ding uh ahi kei. Huai sing mihing ahi ua hia na um uh, a gah nek louh chi sing ahi chih na theihte uh bel na hihsia un na phuk ding ua, a hondoute khua a siat masiah kulhin na umkhum ding uhi. Deuteronomi bung 21. Phawklouh tualthat gawtdan ding. Toupa na Pathian un luah dinga a honpiak gamah, gamlakah mi hihlupa na om bang hitaleh, a hihlum mi theihlouh hitaleh, na upate uh leh na vaihawmte uh a hongpai ding ua, a hihlupna kim khua akipanin a teh ding ua. Huan, hichi ahi dinga, a luang akipana khonai pen khua kho upaten bawnghon laka bawngla, zat nailouh, hakkol po nailou a kai ding ua. Huan, huai kho upaten bawngla, tuiluanna, lei leh louh lai leh bangmah chinlouhna guamah a kaisuk ding ua, guamah bawngla ngawng a tan ding ua. Huan, Levi tapa siamputen a honzuan ding ua, amau Toupa na Pathian un a nasem mi leh Toupa mina vualzawl mi dinga a sehte lah ahi ngal ua. Thubuai leh kivuak thu a gen bangbang uh ahi ding. Huan, luang naih pen kho upate tengtengin guama bawngla ngawng a tan tung uah a khut uh a sil ding ua. Ka khut un hiai sisan a suah kei a, ka mit un leng a mu sam kei. Toupa aw, na tatkhiak na mi Israelte lakah poikhoihlou sisan suahna a om phal ken, a chi ding ua, a pang ding uh ahi. Huchiin sisan thu ah ngaihdam ahi ding uh. Huchibangin Toupa mitmuha thil hoih hihin poikhoihlou sisan suahna na laka kipan na dangsak ding hi. Sal numeite pasal neihdan. Na melmate uh sim dinga na kipat khiak ua, Toupa na Pathian un na khut ua a honpiaka, sala na pi ua, sal laka numei mel hoihtak na mi deihlam uh, zi dinga a mi deihlam tak uh na muh uleh, huchiin na in uah na pi ding ua, a lu a met dinga, a khutchin a tan ding. Huan, a sal puannak a suah ding ua, na in uah a om ding ua, kha khat mahmah a nu uh leh a pa uh a sun ding ua, huai khit chiangin na kithuahpih ding ua, a pasal uh na hi ding ua, amau na zi uh ahi ding uhi. Huan, amau a kipahna na neih kei uleh, a ututna ua a pai uh na phal ding uh ahi. Sum leh paiin na zuak ding uh ahi kei hiala, sumsinnain na bawl ding uh ahi kei, na daisak ta ngal ua. Min zi nih nei bang hitaleh, khat pen deihin khat pen hotaleh, a deihnu leh a huatnuin ta suansak tuaktuak taleh, huan, tapa upa pen a huatnu ta hitaleh, a gou neih a tapate a khopsak hun chiangin, a deih pen tapa, a tapa upa a huat pen ta sanga deihsakna a bawl ding ahi keia, a huat pen ta, a ta upa pen a neih tengteng akipan tan nih, huai dinga a bawl ding ahi; a hatna bul ahi a, tachil hihna a tuam ahi hi. Tapa hel gawtna. Min tapa phengphi tak, hel hat tak nei bang hitaleh, a nu leh a pa thu manglouin, a sawina uh limsak ta kei leh, a nu leh a pa'n a kai ding ua, a kho upate uh kiangah, a kho kulh kongpi bul uah a pi ding uhi. Huan, a kho upate uh kiangah, Hiai ka tapa uh phengphi tak leh hel hat tak ahi a, ka thu uh leng a mang nuam kei a, kizatbei hat leh khamhat mi ahi, a chi ding uhi. Huchiin khua a mi tengtengin suangin a denglum ding uhi. Huchibangin na lak ua kipan thil hoihlou na hihmang ding uh ahi. Huan Israel mi tengtengin a za ding ua, a lau ding uhi. Huan, min sihna khop gilou a hih a, hihlup a hih a, singdawn a na khai uleh, a luang singah zankhuain a om ding ahi kei a, huai ni mahmahin na vui ding uhi. Singa khai peuhmah lah Pathian hamse thuak ahi ngala. Toupa na Pathian un luah dinga a honpiak na gam uh na hihnit louhna ding un. Deuteronomi bung 22. Dan tuamtuam. Na unaute uh bawngtal hiam, a belam uh hiam mang na muh un, na daihsan maimah ding uh ahi kei a, na unaute in ah na pisak nawn ngeingei ding uh ahi. Huan, na unaute uh in kiang naia om ahih kei ua, a nei mi na theihlouh uh hiam ahihleh, na in lam uah na pi ding ua, na kiang uah a om nilouh dinga, na unau un a zon hunhunin na na pe nawn ding uhi. A sabengtung uh leng huchi mah bangin na hih ding uhi. Huchi mah bangin a puansilhte uh leng na hih ding uhi. Huchi mah bangin na unau thil mansak na muh peuhmah uh na hih ding uh ahi. Na daihbeisan mawkmawk ding uh ahi kei. Na unaute uh sabengtung hiam, bawngtal hiam, lampia puk na muh un, na daihsan maimah ding uh ahi kei. Na photpih ngeingei ding uh ahi. Numeiin pasal van a silh ding ahi kei a, pasalin numei puansilh a silh ding leng ahi sam kei. Kuapeuh huchibang hih zaw, Toupa na Pathian uh theihin mi kihhuai ahi. Lampia vasa bu, singah hiam, leiah hiam, a nou hiam, a tui hiam om, a nou hiam, a tui hiam a piin a op lai na muh uleh, a nou a pi toh na lak ding uh ahi kei a, a pi khah ngeingei ding ahi, a nou bel na la thei ding uh. Huchiin nou adingin a hoih dinga na dam sawt ding uhi. Inn khat na lam ua huaia mi a kiak ua, na inn uh sisan suahna inn a hihlouhna dingin na inn tung uh na um ding uh ahi. Huan, na grep huan ua thil chi nih na chin ding uh ahi kei, huchilouin zaw na chi tuh uleh na grep huan ua thil tung tengteng Toupa tuam ahi mai ding hi. Bawngtal leh sabengtung lei na letkhawmsak ding uh ahi kei, samul leh pat gatkhawm puan na silh ding ahi kei, na kituamna puan uh a gei li ah mongkhih na bawl ding ahi. Thanghuailouhna dante. Min zi a neih a, a kithuahpih a, a muhdah nawn thepthup a, hiai numei ka kitenpih a, ka kithuahpih a, nungak siangthou ahihna ka mu kei a, chia zahlak taka a bawl a, a min a hihsiat leh, nungak nu leh pa'n kulh kongpi ah huai kho upate kiangah nungak siangthou ahihna a hong hihlang ding uh. Huan nungak pa'n upate kiangah, hiai mi ka tanu ka neisak a, a ho nawn thepthup ngal a, huan, ngai un, na tanu nungak siangthou ahihna ka mu kei, chiin zahlak takin a bawl a, himahleh hiaite ka tanu nungak siangthou ahihna ahi hi, a chi ding hi. Huchiin huai kho upate maah puan a phah ding uh. Huan, huai kho upaten huai mi a gawt ding ua, Israel nungak siangthou a sukminsiat ziakin dangka sekel 100 a liausak ding ua, nungak pa a pe ding uhi. Amah zi ahi dinga, a dam sungin a khen thei kei ding. Himahleh huai mi thu a na dik a, nungak, nungak siangthou ahihna a lat kei leh, nungak a pa inn kongpi ah a pi khe ding ua, a omna khua a miten suangin a denglum ding uh. a pa ina kizuaka Israelte laka thil gilou haihuai mahmah a hih jiakin. Huchibangin na lak ua kipan huai thil hoihlou na hihmang ding uhi. Min pasal nei a luppih a muh uleh a nih un a sih ding uh ahi, a luppih pasal leh numei. Huchibangin Israel laka kipan huai thil hoihlou na hihmang ding uhi. Nungak siangthou, mi zi kham, min khuaa a muh ua, a luppih leh, a nih un khokulh kongpi ah na pi khe ding ua, suangin na denglum ding uhi; numei pen khuaa om ngala, a kikou louh jiakin. Huan, pasal pen a insakinkhang zi a hihminsiat jiakin; huchibangin na lak ua kipan huai thil hoihlou na hihmang ding uh ahi. Himahleh min gamnuaiah nungak, mi kham a muha, a chih teiteia, a luppih leh a luppih pasal kia hihlup ding ahi; a nungak pen bangmah a chih ding uh ahi kei; nungak tungah jaw sihna khop khelhna a om kei. Hichibang, mi a insakinkhang suala that bang ahia, gamlakah a va tuak khaa, mi kham nungak a kikoua, panpih ding mi lah a om ngal kei ua; Min nungak siangthou khamlouh a muha, a mata, a luppih a muh uleh, a luppih pasalin nungakpa dangka sekel 50 a pe ding ahi. Huan, amah a zi ahi ding, a hihminsiat tak jiakin; a damsungin a khen theikei ding hi. Min a pa zi a kitenpih ding ahi keia, a pa nik a lemsak ding ahi kei hi. Deuteronomi bung 23. Dan tuamtuamte. Mi, a chiltang kitam leh a zahmoh tankhiak Toupa mite kikhawmkhawmte laka a tel ding ahi kei. Sawn jaw Toupa mite kikhawmkhawmte laka a tel ding ahi kei. Suan 10 tanin a suante Toupa mite kikhawmkhawmte laka a tel ding ahi kei hi. Amonte leh Moabte, Toupa mite kikhawmkhawmte laka a tel ding uh ahi kei. Suan 10na tanin a lak ua mi, Toupa mite kikhawmkhawmte laka a tel mahmah louh ding uh ahi. Aigupta gam akipana na hongpawt lai ua, tanghou leh tuia a hon nodawn louh jiak un leh, hon hamsiat dinga Mesopotamia gama Pethor khuaa Beor tapa Balaam a lak jiak un. Himahleh Toupa na Pathian un Balaam thu a pom nuam keia, Toupa na Pathian un nou a hon it jiakin Toupa na Pathian un huai hamsia nou a dingin vualjawlna a suaksak jawa. Na damsung teng un amau toh kilepna leh a lamzanna uh chikchiang maha na ngaihtuahpih ding uh ahi kei. Edomte na kih ding uh ahi keia, na unaute uh lah ahi ngal ua. Aigupta mite na kih ding uh ahi kei, a gam ua na va mikhual tak jiak un. A suante uh suan thumna akipanin Toupa mite kikhawmkhawmte laka a tel ding uh ahi. Na melmate uh suala na giahna mun uah thil hoihlou chiteng laka na kihuikhiak ding uh ahi. Na lak ua kuapeuh jan chianga amah a thil pawt jiaka thanghuai na om uleh, giahmun apat a pawt dinga, giahmuna a lut nawn ding ahi kei. Himahleh ni a hongkai chiangin a kisil dinga, huan, nitum chiangin giahmunah a lut ding ahi. Huan, giahmun polamah mun na sep ding ua, huaiah na hoh jel ding uh ahi. Huan, na vanzat lak uah ninluah na nei ding ua; huan, hichi ahi dinga, na dailen chiang un huaiin na khuak ding ua, na zun ek nawn uh na vuk nawn ding uhi. Toupa na Pathian un lah na giahmun ua nou hon humbit ding leh na melmate uh hon pe dingin a hong tel jel ngala; huaiziakin na giahmun uh a siangthou ding hi. Huchilouin jaw na lak ua thil nin a mu dinga, a hon paisan ding. Na kiang ua sikha a pu hon taikhiaksan jaw na pe kik nawn ding uh ahi kei. Na omna ua a deihpen a tel peuhpeuh ah na lak uah a om tei mai ding ahi; na nuaisiah ding uh ahi kei. Israel tanute lakah kizuak a om ding uh ahi keia, Israel tapate lakah leng pasal kizuak a om ding uh ahi kei; kizuak man hiam, toko man hiam, thuchiamna din Toupa na Pathian uh inah na tawi ding uh ahi kei; a koikoi leng Toupa na Pathian uh theihin thil kihhuai ahi. A pung delhin na unaute na leitawisak ding ahi kei; dangka lama pung hiam, nek ding lama pung hiam, bangpeuh a pung delha leitawisak himhim. Gamdang mite a pung delhin na leitawisak thei ding uh; himahleh na unaute a pung delhin na leitawisak ding ahi kei; huchiin na valuah ding uh gama na khut ngakna tengteng uah Toupa na Pathian un a honvualzawl ding hi. Toupa na Pathian uh kianga thu na chiam un sawt hal louin piak pah ding ahi; Toupa na Pathian un lah a honphut sin ngei ngala, nou adingin gilou a hong hi mai ding; thuchiam lama na kidek uleh nou adingin gilou ahi kei ding; na kam ua pawtsa na hih ngei ding uh ahi. Ut thua thillat na kam ua na chiam uh Toupa na Pathian uh kianga na chiam bangbang jel un. Na insakinkhangte uh grep huana na hoh un na deihzah uh na ne thei uh; himahleh na seng ua na guan ding uh ahi kei hi. Na insakinkhangte uh buh ding lai muna na hoh un a vui na khiak thei ua; himahleh na insakinkhangte uh buh ding laiah kawite na zang ding uh ahi kei.